Azul, azul d rrbeḥ, azul i tegmat, i wid akk iḥemmlen ad ɣ-d-slen, da tebɣum tilim deg tɣemmar akk n umaḍal. Teẓram belli iḍelli newwi-d awal askeɛrer. D acu d askeɛrer? Ad d-iniɣ amdan-agi yeskeɛrer, yesɛa sin yinumak. Akka, se moquer, akka, yettmesxir, yeskeɛrer fell-i, yettmesxir fell-i, yettweqqit, akka. Yesɛa daɣen anamek, ad d-iniɣ lɛabeɣ d umdan yeskeɛrer, meɛna-s yettagad yesteɛref. Yettgami ad yesteɛref. Voilà. Ihi, sin akkin awal n wass-a, uqbel ad t-id-awiɣ, ad xedmeɣ yiwen uwellih d amecṭuḥ akka, yerna s leqder. Teẓram belli tisin i d-nettas, ad d-nawi awalen, mačči d astufu i nestufa, mačči d akud neɣ d lweqt i ɣ-izaden. Nesɛa imawlan, nesɛa tiwaculin, nesɛa wid ur nebɣi ara i nxeddem akka. Acu kan, neqneɛ-iten s wayen i d-neqqar d akken d azref, ahat d azref n tutlayt kan i d-nettak. Akka, waḥid teflest i tettakem kunwi zgi daɣen, akka, la confiance, ur tettruḥ ara akka kan. Akka, donc, wid i k-yenwan kan nestufa, surfet-iyi ur nestufa ara. Akka, leḥmala-agi nḥemmel tutlayt-nneɣ. Sin akkinna, ad nɛeddi tura ɣer wawal n wass-agi, tigeltiyam. D acu i d tigeltiyam? Ad t-neḥwaǧ wawal-agi, ǧǧiɣ-akent talwit n lehna, timensiwin igerrzen.